Hello guys, no joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe chung nailai na. Tini khe chung Mahatma Gandhi ni kaukma rao no tui se sa ye khnalai na. Gandhiji le brephuh wo achai, akhe brephuh wo thoi, bini joto suh je biography ni kaukma rao no, abo no chung slái slái khe Kaubru bai tini bo video wo sa ye khnalai na. Khe laiphaimo video rao wo gbangma aini viewers rao comments khenai rao pho no tong ou. Gandhiji ni kaukma rao no tui ye sa ye khnari ra di hing ye nrao comments khenai rao pho tong ou. Khe abo dei no tini yo nrao je nai mchu ye tongmo video nrao tini bo video wo nai ye nuhmai nai, akhe khna ni mai nai Mahatma Gandhi ni kaukma rao no. Bung le brephuh wo achai, akhe brephuh wo thoi, akhe tma tma samung so le tangnang phi ha bung kthang tong phuh wo le, abo joto suh je bini biography ni kaukma ba bini rangma ni kaukma rao no nrao tini bo video wo khna ni mai nai. Khe phai di taoh wo chung asuh wo somoi mangna khui ya mani khe ye, taoh wo chung chini topic so thannglai na, khe nrao video no raisa monching kathaoh yan jora nai ye tong di. Khe phai di taoh wo chung Mahatma Gandhi ni kaukma rao no sa ye khnalai na, bini biography ni kaukma rao no. Khe chung boro wo sa ye tha sing khe Gandhiji ba Mahatma Gandhi hing ye le chung joto se mmung khnapainang khna ye ma choung ou, khe nrao pho no khnapainang khna ye ma choung ou, akhe chung bung no sning pho no sning ou gbangma brouh rao no. Hing khe Mahatma Gandhi bung achaimo khe, bung achaimo sal khe ong ha 2nd October 1869, bo ni borsi yo se bung khe achai ou, ba October tal ni nougkha salnoima borsi 1897 wo se bung khe achai ou. Akhe bung achaimo zaga khe ong ha Porbandar hing yagnaima hatheh ni Kathiawar hing yagnaima para wo se bung khe achai ou. Akhe je abo bung achaimo zaga no no taoh wo khe Gujarat hing ye pho si yag ou India ni bsing yo. Hing khe abo dei khe bung 2nd October 1869 no achai ha. Akhe tre bini mpha ni mmung khebu ong ha Karamchand Uttamchand Gandhi hing yag ou, akhe bini mma ni mmung khebu Putlibai Gandhi hing yag ou. Khe tre Gandhiji song ni achairem ni kau no sa ye tha sing khe, brao khe joma wo achai ye mkhu broi chouh se. Mkhu broi ni bsing yo bini mta houhgra thaoh khe ong ha, mta houhgra thaoh ni mmung khe Lakshmi Das hing yag ou, bo bung achaimo khe 1860 ba borsi 1893 wo se bung khe achai ou, bini mta houhgra thaoh Lakshmi Das khe. Hing khe abo ni khuiphi ye bini mbi houhgra tongphi ou, bini mbi khe Raliat Ben hing yag ou, mbi houhgra ni mmung khe, bo bung khe 1862 wo se achai ou, ba borsi 1895 wo se achai ou. Akhe abo ni khuiphi ye tre keha bini mta tongphi ou, bini slái sahka ni bini mta, abo bini mmung khe ong ha Karsan Das. Karsan Das hing yagnaiha, bo bung achaimo khe 1866 wo se achai ou, ba borsi 1896 wo se bini mta, bini slái sahka ni mta khe achai ou, bo Karsan Das hing yagnaiha. Hing khe abo ni laikhlai bi khe kathaohmo ba achairem wo stethaoh ba ktoithaoh khe ong ha 1869 no achainaiha Mahatma Gandhi. Hing khe bodei khe brao joma wo mkhu broi kalai ou achairem. Hing khe abo ni khui ye tre brao ni khathoimo dormo rao no sa ye tha sing khe, brao le buktima dormo no khathoiphi hing khe, Gandhiji song ni nouhsingkho ni brouh khe brao ni achairem khe Hindu dormo sroh se, Hindu dormo no se brao khe khathoi ou. Khe tre boro wo Mahatma Gandhi ni mmung boi no sa ye tha sing khe, bini mmung boi khe Mohandas Karamchand Gandhi se hing yag ou. Bung achai droih yo bung no mmung phai yagmo, bini mma song mpha song bai mmung phai yagmo, bini mmung je document no bung mmung soimo khe Mohandas Karamchand Gandhi hing ye se soi ou. Bo no bini real name ba bini mmung boi pho bo no. Himba arpho brouh rao khe bung no mmung bara khe, bini mmung no bara khe ye Mahatma Gandhi hing ye reinglai phi ou, ba ada khebu Gandhiji hing ye pho no reinglai phi ou. Khe bo khe ong ha brouh rao bung no bini mmung no bara khe reingmo ni kauthai rao. Khe abo dei khe ye no bung achaipai ye nougkha borsi tham borsi broi tongpaimo ni yakgu wo khe borsi 1874 wo khe, borsi 1894 ni borsi yo khe, arphuh wo khe Gandhiji ni mpha Karamchand Gandhi hing yagnaiha, bo bung aro je brao tongmo Porbandar hatheh yo tongmo, abo zaga no bera ye ba abo hatheh no bera ye brao rajkoth wo se ye thanngnaima choung ha. Khe abo dei no brao abo borsi yo Porbandar no bera ye rajkoth wo no sepai ye thanng ha. Hing khe arphuh wo brao se ye ma thanngmo khe tma ni baoh panda hing khe, Gandhiji ni mpha rajkoth wo se ye thanngmo khe, bung aro rajkoth wo souh khe, bung aro rajkoth hatheh no nainaima, abo rajkoth ha no nai yagnaima ni houhgra bung no song ye ri yag nai khe ongmo ni baoh panda wo khe ye, bung no aro palsaing yagmo ni baoh panda wo khe se bung rajkoth ha wo se ye thanng ou. Khe abo dei no 1874 borsi yo Gandhiji ni mpha Porbandar hatheh no bera ye rajkoth wo se ye thanng ha. Khe se ye thanngmo dei no bung no aro souhdroih yo bung no aro ni, aro zaga ni, aro ha ni bung no keha councillor khe ye song ye ri yag ha. Khe councillor ong ye no bung nougkha borsi noi aboro wo abo ha no naikhruh ye tong ou. Khe abo ni lai ye nougkha borsi noi brao aro thanng ye para khachapaimo ni yakgu wo khe, borsi 1876 ba borsi 1896 wo khe, Arphuh wo khe Gandhiji ni mpha no aro Rajkot ha ni bung no Chief Minister song ye ri yag ha. Hing khe bung no Chief Minister song ye ri yag ha aro ni houhgra, abo ha no nai yag nai ni baoh panda wo. Khe abo dei khe Gandhiji ni mpha Karamchand Uttamchand Gandhi bung aro ni Chief Minister maipaimo ni yakgo khe Gandhiji ni nouhsingkho ni brouh rao, akhe tre brao ni achairem rao pho no aro wo no, aro Rajkot wo no paha senangpai ye thanng ha, senangpai ye no aro wo no brao Gandhiji ni mpha bai pal khe no joto aro no thanng ye tong ye pai ha. Khe abo dei khe ye Rajkot wo brao souh ye pai khe, abo ni brao tong dei tong dei yo Gandhiji ni borsi 9 ka ha bung arphuh wo khe, khe bung borsi 9 ka phuh wo khe bung no aro Rajkot ni school wo, primary school wo no bung no lekha snung nai ni baoh panda wo, aro para ni school wo bung no khuisoing ye ri yag ha, aro ni local school wo. Khe abo dei khe no bung aro bini nouhsam ni school wo no bung borsi 9 ka khe bung aboro no poila bini school ma ha ha. Khe abo ni bung aro primary school wo nougkha borsi 2 snungpai khe, borsi 1818 ching yo khe, ba borsi 1844 ching yo khe bung bini primary school no pai ri ye bung high school wo hah yag naima ni baoh panda wo uchih ha school bai se admission laphi ha. Khe abo bung school ta admission lamo school ni mmung khe ong ha Alfred High School hing yagnaima school. Hing khe abo pho Rajkot ni bsing yo no abo ma school pho. Khe aro Rajkot ni bsing yo no bung aro Alfred High School hing yagnaima school wo no bung admission la ye, aro wo no high school bung snung ye tong ou, high school wo hah ye. Hing khe bo se arphuh high school wo bung snung ye tong dei tong dei no, May tal ni borsi 1883 souhphai phuh wo khe ba borsi 1843 ka phuh wo khe, arphuh wo khe Gandhiji ni borsi 13 bung ka ha ba 13 bosor, 13 years bung borsi ka ha bini borsi. Khe arphuh wo khe bung no bini mma-mpha song khasouh ye broi ká ye hoih ha. Bini borsi only 13 years chouh wo se bung no broi ká ye hoih ha, 1883 ni borsi yo khe. Hing khe abo bung bai ká yag naima broima, abo bini mmung khe Kasturbai Makhanji Kapadia se hing yag ou, abo bini bihih ni mmung khe. Khe abo bini bihih khe bini slái borsa houh pho no houhgra se. Khe arphuh wo 1883 borsi yo khe Gandhiji ni borsi khe ong ha borsi 13. Akhe bini bihih bung bai je ká ye hoih naima broima ni mmung khe 14 years ba borsi 14 kadroih skou. Khe asuh hu borsi chrai yo se brao no ká ye hoih yag ha, mma-mpha song khasouh ye, abo dei khe brao no arrange marriage khe ye brao no ká ye hoih yag ha. Khe abo dei khe bung no borsi 1883 ni borsi yo broi ká ye hoih yag khe, arphuh wo sisa, bkha gulma kha ye, khe somoing gulma kha ye, school rao kma rao khe lekha snungmo ni jila wo pho kaham khe bkha ri ye snungmai ya khe no, Gandhiji ni snungmo ni jila wo pho sisa gulma kha ha. Khe abo dei no bung nougkha borsa school pho no masa jo ha, school wo thanngmai ya khe ye bung nougkha borsa le, arphuh wo school wo thanng ya, jaha thanngmai ya khe ye bung gap ri ye no ma tong ha. Khe abo dei khe bung nougkha borsa school pho hahmai ya khe ye bung no bo broi ká hoih ha, khe broi káipai hoih yagmo ni yakgo khe arphuh no uchih ha brao kauma salaiphi ye nouhsingkho wo je chounglai gothelai ye bini snungmo ni jila wo uchih ha bung raisa snamphi ha. Khe abo dei khe no bung bini snungmo no uchih ha tre waiha raisa snamphi ye bung uchih ha school wo hah ye no snungphi tong ha. Khe bo se arphuh brao lalaipai ye bung broi lapai ye nougkha borsi 2 lai khe, 1885 borsi souhphai phuh wo khe bini mpha askasa thoi ye thanng ha. Khe bini mpha 1885 ba borsi 1845 wo khe bini mpha thoi thanng ha, Mahatma Gandhi ni mpha, Karamchand Gandhi hing yagnaiha bung thoi ye thanng ha. Khe arphuh wo khe Gandhiji ni borsi khe borsi 16 kadroih skou, akhe tre bini bihih khebu borsi 17 kadroih, khe bodei khe se brao borsi ong ye tong ou. Khe abo borsi yo no brao apheih pho keha mailai phi ja mi, khe Gandhiji bai abo je bini bihih brao lalai ye nougkha borsi 2 tong khe, abo mpha thoimo borsi yo no brao apheih pho no apheih kta mailai phi mi. Hing khe apheih kta mailai paimo ni yakgo wo khe, bo se arphuh abo je brao apheih maimo, abo apheih khe drao ya khe brao bai tongnai soi yag souh yamo ni baoh panda wo, sraha chouh ni baoh ye nougkha saltham salbroi ni baoh ye, aboro wo bung achainang ye, brao ni apheih achainang ye, bung khe uchih ha no thoi ye thanngphi ha abo apheih ha khe. Khe abo dei khe ong ye brao ni bsa poila wo maimo, abo pho no brao kthang wo mairuh ya khe ye no onglai ye thanng ha. Khe abo dei khe no brao yakgo khe tre bsa pho no mailai phi ha. Joma wo Gandhiji song ni bsa khe, Gandhiji ni bsa khe mkhu broi ka ou, abo poila thoi thanngnaima bai khe, abo bai khe mkhuba kalai phi ou. Hing khe abo ni Kthang tongruhnai rao ni bsing yo khe ong ha, poila ni bsa houhgra thaoh khe Harilal hing ye naiha, bo bung achaimo khe 1888 wo, abo ni tola ni khe Manilal hing ye naiha, abo bung khe 1892 achai ou, abo ni Ramdas hing ye naiha, bo bung khe 1897 wo achai ou, abo ni tre keha ktoi thaoh khe Devdas hing ye naiha, bo khe Gandhiji ni bsa rao se, Gandhiji ni bsala song. Hing khe bo Devdas khe bini bsala ktoi thaoh no, bo bung achaimo khe 19th century yo so no achai ou, ba borsi 1900 borsi yo no bung khe achai ou Devdas khe. Khe bodei khe ye Gandhiji ni bsala song khrouhbroi tong ou, bini khe bsa broi kroi pah ha, brao ni khe bsa chla sroh se. Khe bo khe ong ha Gandhiji ni bsa rao ni mmung Harilal, Manilal, Ramdas, Devdas. Bo brao ni mmung no mkha toinai pho bari klái se. Khe bo rao khe ong ha Gandhiji ni bsa rao. Khe abo dei khe no Gandhiji ni mpha pho thoipai ye thanng ha, khe brao ni apheih pho no poila maimo le thoi ye thanng ha khe ye, abo dei khe tong dei tong dei no brao tonglai ha. Tonglaipaimo ni yakgu wo Gandhiji le abo ni bsing yo pho no broi lapai ye pho no bung lekha snung ye tong ou, lekha no yak kaoh ya khe ye. Khe abo dei no 1887 ni borsi yo khe, arphuh wo khe bung pho no bini je snung naima high school ni level pho no pai ha, school ni level pai ri ye, arphuh khe bini borsi pho no borsi 18 ka ha, ba 18 year ka ha Gandhiji ni borsi pho no. Khe abo dei no bung 1887 borsi November tal ni 1887 borsi yo khe high school complete khe ongpai ye no, bung tre kchu wo snung naima, kchu ni level wo snung naima ni baoh panda wo January 1888 borsi yo khe bung keha college wo uchih ha admission laphi ha, aro wo enroll khe phi ha. Khe abo college ni mmung khe Samaldas College hing yag ou, abo khe Bhavnagar state wo se tong ou, Bhavnagar hathái yo se tong ou abo ma college khe. Hing khe abo ma college wo bung enroll la ye, aboro wo bung bini degree khe naima ni baoh panda wo bung aro college wo admission la ye no snung ni ye thanng ha. Bo se arphuh bung aboro wo snung souhbi ya mani khe ye nougkha tal douh tal sning tui bung aro lekha snung ye, aro college wo snung ye bung abo college no yak bera ye hoih ha. Himba arphuh bung abo college no bera mi pho bini snungmung no le bung yak hoih ya. Khe bung abo dei khe bera pai ye thanng ha sing khe bung khe abo bini college no bera ye bung uchih Bombay wo thanngphi ha. Aro wo thanng ye bung snung naima ni baoh panda wo. Khe bung khe keha law student se, bo Mahatma Gandhi khe bung khe law student. Khe law student khe naima ni baoh panda wo bung Bombay wo thanng ha. Khe Bombay wo thanng khe tre bung aboro wo brouh kaham kaham bai malai ha, akhe tre bung no advice rinai rao kma rao pho no tongpai ha. Khe abo dei khe ong khe, khe Gandhiji ni nouhsingkho ni brouh rao khe bung no tre kchal zaga wo jepho tre gboing ha wo hoih ye bung no lekha phrung chu ou. Khe abo dei no Gandhiji no bini family rao, bini nouhbrouh rao bung no London no hoih ye lekha phrungnaima law, ain ni student, ain ni lama no tui ye ba ukil ni lama wo snung naima ni baoh panda wo khe ye bung no London no hoih yag naima chounglai yag ha. Khe abo dei no July tal ni 1888 borsi yo khe, arphuh khe brao uchih ha tre keha bsa mailaiphi ha. Khe abo 1888 wo achainaiha no taiphuh wo sbo, abo nrao no sapai pho no ri ha, brao ni bsa houhgra thaoh, abo bung achai ha. Hing khe abo dei khe achaipai ye, jang bihih bsa koloi cheh cheh khe ye ong ye tongmo ni somoi yo, akhe jang Gandhiji bo bungbu abo bihih no bera ye se London wo thanng ye, ukil ni lama lekha snung naima, abo no se bini choungmo khe ong ye tong ou. Khe abo dei khe ong ye tong mi, jang bihih bsa koloi cheh cheh, apheih maipaidroih, apheih kta bapaidroih ong tong mi. Hing khe abo dei khe ongmo ni baoh panda wo no jang Gandhiji ni mma song mpha song rao pho no, khe buya ong ha, bini nouhbrouh rao pho no buya ongpai ha, tre bini mama song, mta song, abo dei khe brao pho no buya ong ha, bung no hoih yag naima ni baoh panda wo. Bo se arphuh Gandhiji khe jepho bini snung naima no bung khabahchamo ni baoh panda wo khe ye, bini snungmung no bung yak thaoh ye tongmchu yagmo ni baoh panda wo khe ye, bung nouhsingkho brouh ni kau no khnamai ya khe ye bung abo no bera ye, bihih apheih koloi cheh cheh no bera ye no bung London no re ye thanng ha, 1888 borsi ni ching yo, London no bung joma wo nougkha borsi tham, aro wo thanng ye bung aro ni je ukil ni lama no snungpai ye phai ha. Khe abo dei khe no bung London no thanng ye London ni University College wo bung aro admission la ye no bung ukil ni lama snungpai ye phai ha. Snungpai ye bung India wo uchih ha pherao ye phaiphi ha, bung uchih ha bini nouh wo pherao ye phaiphi ha. Pherao ye phaipaimo ni yakgu wo khe bung je ukil ni lama snungpai ye phai khe, ukil ong ya kho ni skang wo keha training ri ri yag ou, khe training skang ongpaimo ni yakgu wo se ukil le ongmai ou. Khe abo dei khe bung training rao kma rao khe ye no tongphai ha, training rao khe ye abo dei khe bung tongphaipaimo ni yakgu wo khe, bung no poila wo invitation ri yag ha South Africa wo. South Africa wo thanng ye aboro keha case no bung abo no handle khe nai ni baoh panda wo khe ye bung no Abdullah bai khe ye invite khe yag ha. Khe abo dei khe ongmo ni baoh panda wo, arphuh wo South Africa ni ching yo Mahatma Gandhi no ukil no hire lamo ha, specially kau sa tha sing khe Mahatma Gandhi no hire lamo, $17,200. 17,200 dollar bai khe ye bung no arphuh wo hire la hing yag ou South Africa wo. Khe abo dei khe ye no bung South Africa wo thanng ye 1893 borsi yo ong ha bo khe, khe Dada Abdullah bai khe ye bung no contact khe ye la hing yag ha. Khe la hing yag khe 17,200 basuh rang hire ri ye bini ukil ni charge ong ha. Abo asuh rang bung no ri yag ye bung South Africa wo thanng ye no, aro je khaukchi ye tongmo abo ma no tui ye bung abo ma case no nai nai ni baoh panda wo khe bung aro wo ri ye ma thanng ha. Khe bo civil right activist in South Africa 1893 ni ching yo 1914 jora wo se abo ma case khe pai ou. Khe bung aro wo thanng ye no South Africa wo thanng ye no abo dei khe khe ma tong ha. Khe bung abo dei khe ye South Africa wo thanng ye tong phuh wo, arphuh ni jora rao ni kau no sa ye tha sing khe South Africa wo pho arphuh khe British rao se ha tui ye tong ou. British rao se raja ong ye ha tui ye tong ou arphuh wo khe. Khe South Africa rao no pho se British rao se brao se handle khe tong ou. Khe abo dei khe ong ye tong phuh ni somoi yo Gandhiji bung London no bung ukil ni snungpai phai phuh wo South Africa wo ma thanng ha. South Africa wo thanngpaimo ni yakgu wo bung bari khe aro wo tongnai chaohnai rao pho no khaukchi ha. Akhe aro ni brouh bai pho no bung no bari tong kekto rao kma rao pho no khe yag ou. Khe abo dei khe ong pho no bung aro wo jrom sing ye tong ha. Khe tre bo ni kau rao no sa ye tha sing khe bethe kau klauma se boro wo sasing yag naima tong ou. Bung aro South Africa wo tong phuh wo, bung no police officer rao bai pho lathe rao re ye lama hing tongmo, brouh lama hingmo pho ma hing ya khe bung no abo dei khe lachi phnuhmo rao pho tong ou. Akhe tre train no ka ye tongmo first class ticket taing ye bung train no kaphi tong pho, bung no train ni bung no aro ni noihkhlai ye dumkhlai ye hoih yagmo rao. India bai sui rao ni baoh ye le zaga kroi hing ye bung no abo dei khe sa ye lachi phnuhmo rao pho tongpai ou gbangma. Khe abo dei khe ye Gandhiji ni kau no sa ye tha sing khe chung boro tini saha sa ye pho no pai ya, bethe kaukma klau se. Khe abo khe ong mi chung waiha bai le pah ha sapai mai ya pho no ong nai, tini saha bai le nrao no ang sapai khnari mai ya pho no ong nai. Arpho nrao khnamchu ye tongmai ya sing khe tre bini kaukma rao no details khe ye khnamchu ye tongmai ya sing khe nrao bo video naipaimo ni yakgu nrao comments khe nai ta pho di, comments khe ye nrao buktima kaukma no khnamchu, buktima step no khnamchu, buktima points no khnamchu, nrao comments dei khe ye siri di. Hing khe tini yo khe chung bini biography no se abo no ma se silai na, bung achaimo, thoimo, abo asuh no krungri ye se chung short khe ye tini le chung sa ye khnalai na. Tre buskang wo chung somoi kaham khe ye mai ha sing khe bini kaukma rao no tre gbangma chung sa ye khnalai na. Hing khe time phuh wo khe ang nrao no bung London no thanngmo ni jora wo sa ye khnari ha. Khe London no thanng ye bung abo dei khe case, abo case no bung nai ni hing ye bung aboro bichar khe ni no ma thanng ha. Khe thanngpai ye no bung abo rao no pho no success khe no phai ha. Khe phaipaimo ni yakgu wo khe taoh le chung tre kaukma gbang khe sai man se bung thoimo kaukma rao jila wo se halai ye thanng sna. Khe tre boro wo kchar kchar wo betha khe bung samung tangmo rao pho se tongpai ou. Boro samung tangmo rao gbangma tong ou, bung India wo phai ye Quit India Movement rao, akhe tre tre Satyagraha Movement rao, Asayog Andolon khemo rao, Asayog, abo dei ma Cooperation Movement khemo rao, abo jama rao betha gbangma bini samung rao ni kau no sa ye tha sing khe sapai pho lamai ya gbangma tong ou. Hing khe tre boro sa ye tha sing khe India haktor ni mpha le sbo hing ye boro chung sa sing khe chung Mahatma Gandhi hing ye ma sa ou. Hing khe boro bung no no Father of Nation hing ye pho chung sning ou, jati ni mpha hing ye pho. Khe bodei khe ye chini Gandhiji bung samung tangnangmo rao le sa ye pho no pai ya. Khe gbangma tongpai ou, abo no chung kluh kluh nailai na. Khe taoh khe chung bini kathaohmo sal no se sa ye pairi sna, nrao no ang pah ha no sapai ye khnari ha, bini achai re bung brephuh wo achai, brephuh wo broi la, buktui school, buktui college wo pore, je bini career, je bini life ni kaukma, bini rangma ni kaukma, biography kaukma le nrao no ang pah ha cover khe mdei khe ma tongpai ha. Khe arpho tre bini samung tangmo, bung thang tong pho samung tangnangmo ni kaukma rao no tini yo ang nrao no cover khe mai yag nai. Khe abo ni baoh panda chung tre buskang wo nailai phi na, tre buskang video wo chung step by step khe ye nailai naima chung na. Khe taoh wo ang nrao no short khe ye bung thoimo ni jila wo hari ye tuinang sinai ha. Hing khe boro wo Gandhiji thoimo khe, bung thoimo khe 30 January 1948 wo se thoi ou. India independence maipai ye nougkha borsa pho se ma tongnang ya. August tal wo khe, 15 August wo khe India independence mai ha. Khe bini baoh ye no mai ou, brao ni baoh ye no chini bo India ha ktor pho youh ou. Khe abo dei khe brao relai ye no, brao ron onglai ye no, brao andolon khe ye, movement khe ye no, brao khorang tuisamo ni baoh panda wo no chini India ha ktor pho youh ou. Bo se arpho India ha bu maipai ha. August tal, 15 August wo India ha maipai ye, September, October, November, December, January, January 30, January ni kathaohmo sal hingmai ha. Khe arphuh wo nougkha talba taldouh tongpaimo ni yakgu wo khe bung pho no thoija ha, chini Gandhiji bung pho thoi ha. Khe bung thoimo khe ong ha 30 January 1948 ba January tal ni nougkha sal 35ma, khe borsi khe bo borsi 1948ma wo. Hing khe bo so se bung thoi ou, akhe bung thoimo time khe bo jora khe bo saroi ni 8 ba, akhe minute khe bo 7ma wo se thoi ou, 5:17 PM wo se bung khe thoi ou. Khe bung thoimo le brekhe ye thoi hing khe, bung thoimo khe bung no khe kauthaih ye hoih yag mi se. Abo kauthaih ye hoihnaiha le sbo hing khe Nathuram Godse hing yagnaiha, abo Nathuram Godse hing yagnaiha se bung se Gandhiji no kauthaih ye hoih ou 30 January 1948 wo. Hing khe boro wo bung bo Nathuram Godse hing yagnaiha bung 30 January 1948 ni sal wo, arphuh wo se Gandhiji no bung buskang wo khe naisao ye khakhla wo sung ye pistoli bai guli kotham kau ye ri ou. Abo dei khe kauthaih ye hoih yagmo ni baoh ye no abo sal wo no Gandhiji pho thoi ha. Akhe bung thoimo zaga khe bo Birla House hing yagnaima zaga wo se, hing khe taoh wo khe abo no Gandhi Smriti hing ye pho no si yag ou abo zaga ni mmung no. Khe bung abo thoi yagnai sal wo khe bung khe bini bsu broi abo bai khe ye bung khe abo Birla House hing yagnaima lama dei khe ye hing ye phai mi. Khe hing ye phaipaimo ni yakgu wo khe brao arphuh thanngmo khe brao keha prayer khe yagnaima ba uaingsouhma saing yagnaima khe abo jama khe prayer khelai ni man baoh panda khe ye brao aro hing ye tong phuh wo se Nathuram Godse bung se askasa mani naisao ye bung khakhla wo sung ye guli kotham kau ye ri ou. Khe abo dei khe bullets kotham nangmo ni baoh panda khe Gandhiji bung arphuh wo abo ni sal wo no thoi ye thanng ha. Khe abo dei khe bung abo sal wo thoipaimo ni yakgu wo khe chini India ni Prime Minister, first Prime Minister Jawaharlal Nehru bung India manang no sakhlai ye khnari ha, All India Radio Channel dei khe ye bung sakhlai ye ri ha, Mahatma Gandhi ba chini Gandhiji le bo purthimbi yo kroi kha, abo dei khe bung radio channel dei khe ye khupo ripai ye ri ha. Khe abo dei khe ye no bung arphuh wo thoi ye thanng ha. Khe abo ni yakgu wo khe je bung no kauthaihnaiha Nathuram Godse bung no pho no touhsloh ye thoi yagnaima ni khe ye bung no aing yo beh ye ri yag ha, dosa beh ye ri yag ha. 10 February 1949 wo khe bini final order ri yag ha, bung no touhsloh ye thoi ri yagnaima ni bini keha case klái ha, dosa mai ha. Khe abo dei khe no Nathuram Godse no pho yakgu wo khe bung no touhsloh ri yo no mthoi ye yag ha Gandhiji no kauthaihmo ni dosa wo. Khe bo joto suh rao khe ong ha Gandhiji ni kthang ni rangma ni kaukma rao, bini biography ni kaukma rao, bung le brephuh wo achai, akhe brephuh wo thoimo ni kaukma rao. Khe tini le chung boro no kathaoh gra na, chung chihma lai phi na tre buskang video. Nrao bo video no chá ya sing khe like khe di, khe tre channel no bo subscribe khe kong ye ta sing khe subscribe khe ri di, tre bodei buskang wo pho kaukma kaham kaham rao nrao khnasao phi mi nini baoh panda wo. Khe tre nrao masuh kau song chumo rao ta sing khe nrao comments box wo nrao comments khe ye comments dei khe ang no siri mai nai.